Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, Oras Marita, selamat hari Minggu. Uriani Tuhan Yesus Kristus, masuk mahita di permingguan Manogoton, Minggu Paduahan tung Trinitatis, tapa unduk dala tapa hoho marawata, matang yang mahita. Amin. Tabuji matuhatta marite ende nomor 110 mamuka asian ayat sada rodi ayat 3. Haleluya pinujima. Haleluya, pinujima.
Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadian na tumapalangit dohot anoon. Amen. Songonon nina Tuhan Jehova, yang go halak partigori, mangolu do binahen ni parsi hohotna marha porsyaon, alay anggo halak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami, asa unang mandele hami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopo hubahen hami silehon-lehonmu, nadenggani, ujuro pasupasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos diroha hami tu artana di hasyanganon, lehon di hami haporsyaon, asa dohot hami parjambar di iteanon ni akan aporsia diho, mar hiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangin hamuma patik ni dibata, yan patik patuluhon dohot lapatanda. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata, yang goso ture dalanna. Ay na humda no sogot akan na marsinian di guarna. Yado lapatani ondo. Ikon dihaberi rohata, debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroa, manang mangaci marhite guarni debata. Ai dina tarsosak dohot yang dohot puji-pujian, do si dohonon guarni debata. Ima saatna, atong rap magidogogo mahita tutuhan debata, lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Dosaku
Tatopoti madosata nagodangi tujuloni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na dibodo gijang par asirohana sumurung midahami. Upar hatutu jala hutopo hami dodosa dohot pangalosion nami nagodangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala se sama dosa nami saluhutna. Ala di pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Baga-bagani di bata tarwingot tuha sisaan di dosata. Roma hamu tuau asa mangolit ton dimuna nina Tuhan Jehova. Tung surar dosa muna songon abit bunga dap-dap. Otar doho bahendapku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Asa ngopon mana di bata nargijang. Amin. Tajama epistel di minggu padua hondung Trinitatis naniet sian 2 Korintus 4 mamuka sian ayat 10 tolu 1 10 walu dohot 2 Korin 5 ayat sada. Tajama marsikat soring di ayat 40 rap mahita manjahasa. Alai tongdo tondi haporsiani di bagasan hami hombar tunat tarsurati na porsea doau umbahen na huhatahon hami pe na porsiado umbahen na hot na dohot hami makatahon. Allah huboto hami umbahen heon Tuhan Yesusi umbahen ni ido na hami rapon Yesusi dalam pajok na do hami rapon hamu. Alai saluhut nai alani hamudo asa asini rohai nalam tunggandana di bahen na torop makorhon hamuleoton nasumurung bahen hasangapon ni debata. Ibaeni damar na loja hami ailam tuburuk na pe hajol maon nami pardului anggo parbagasani ari-ari do pain baru. Ai haporsuhon nami ma na martiki jalan nanaeng porsanon ido patupahon di hami hasangapon nasumurung nalumobi hamuleonna na saliling-lelingna. Allah ailimon hami na sotaridai
soto penginando laridai. Alai manotong doro disaleleng-lelengan naso taridai. Rap mahita, ayon do hubuto hami, ina tanggal bagas parla pela penami na sian tanoon, dong ma dihami inganan na bagas na pinaulan tangan, na mian sa liling-liling na di bantu maginjangi. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hatani di bata, jalan nau peopsa. Amin. Taha tidak kon ma haporsiao tai, songona hina tindak kon ni dongata sa porsiaon di sandok portubion rap mahita mandok. Au porsea di baca hoba, ido ama pargogona suhatu dosan, natu mapalangit do tanon. Au porsea di Yesus Kristus, anaknya di baca Jehovah nasa sadai, imana tibuon si Maria, naga bagabian sianton di parbadia, andorang suabuguan. Ido tuhatta, atau mau nabernit, di banguman di silatus. Nama tetar pajal do ibadah di hau pinar silang, natu watu benua turun dung tenan. Namun ngulap mangulu dia repat tuluhon. Nama naik di surgo, lahundu di siamun di bata Jehovah. Nama naik pargogo nasu hatu desani, isima ibana pai mamulak sogotu tanon, mangumi halak nama ngulu dohot namate. Au porsea ditondi prabadia, dala adong sarehudian abadia, uria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan nasora sudah. Amin. Tabegi majolo tikting namasa di Huriata HKBP Rawamangun Minggu sia Juni 2024 pertanyaan week Rabu 12 Juni pukul 10 sia pertanyaan week di week Gangkana di bagas ni keluarga Reta Boru Ritonga Jalan Gangkana RT Pitu RW 15 inganan pertanyaan di ruang Timotius HKBP Rawamangun 2 Wik Kelapa Gading di bagas ni keluarga Sintua Ferry Tobing Boru Tambunan Jalan Swasembada Barat 14 nomor 62 RT Pitu RW 14 Tanjung Priuk Jakarta Utara inganan pertanyaan di ruang Lukas HKBP Rawamangun Tolu Wik Kampung Ambon di bagas ni keluarga Henry Sianturi
HKBP Marunda nani uluhon Pandita Advent Nababan STH ro mangebati huriata laho kunjungan gerejawi jala patupa penggalangan dana laho pengadaan rumah dinas pendeta HKBP Marunda tadukung manasida marhite kota na pinarade huriata di Joloni Garejata. Penerimaan pelayan musik gereja HKBP Rawamangun periode 2024-2026, pemusik, pemandu lagu, dohot worship leader, seksi musik marhite Dewan Marturia, patupahon kesempatan tusude ruas ni huriata nanaing marhubas, gabe orhanis, pianis, pemandu lagu di parmingguan umum sude parmingguan pukul 6, 10, 10, 30, 10 sia dohot worship leader pemandu lagu dohot pemusik di parmingguan khusus pukul 10 tolu tu periode 2024-2026 dohot hatotuon na adong di Harotas Tikting. Rekrutmen dan periodisasi guru sekolah minggu. Rekrutmen dohot periodisasi guru sekolah minggu periode 2024-2026 dengan syarat boima tajaha di Harotas Tikting na pinarade ni huriata. Ibadah fellowship remaja. Ibadah fellowship remaja di patupa dohot tema Youth 5G God Growth Greatness Generosity and Go. Subtema takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang Konhatan Ibide Bata PHD Seksi AMA di Patupa di hari Jumat 14 Juni 2024 pukul 10 sia di ruang Timotius. Sudema AMA di Huriata Asa Rade Mandohoti PHDI. Rapat periodisasi pengurus AMA distrik Jumat 14 Juni 2024 pukul 10 pitu di Patupa do rapat periodisasi dohot pemilihan pengurus AMA Distrik 8 DKI Jakarta periode 2024-2026 maringanan di Gedung Sopomar Pikir lantai 6. Utusan AMA Sian Ganup Huriato Resort mangutus sahala utusan mandohoti rapoti. Konven Distrik Senin 10 Juni 2024 di Patupado Konven Distrik 8 DKI Jakarta maringanan di HKBP Cengkareng, Jalan Bagun, Nusa Sada, RT Sada, RW Tolu, Cengkareng Timur, Kecamatan Cengkareng, Kota Jakarta Barat. Sude Padita dohot keluarga, Padita pensiun dohot keluarga, Jala Inasarpat Asa Mandohoti Konven I. Panitia perayaan ulang tahun gereja Paono 10 tahun dohot 125 tahun pesta Zending dohot pesta Gotilon HKBP Rawamangun Jala tahun Oikumene Eklusif 2024. Naeng patupaot tama aka kegiatan na melibatkan sude ruas ni huriata alani I asa pasidoho ma sude ruas ni huriata jala tabuam ma ditangyakta asa mardalan doho denggan program doho aka kegiatan bui mata jaha di Harotas Tikting. Pesta Gotilon doho tahun Oi Kumena inklusif direncanakan di Patupa Minggu Paupaton Agustus 2024. Di Patupa do rapat ima tiap hari Senin pukul 10 sia maringanan di gereja. Pinangiduma tusude panitia asaro mandohoti rapoti. Kegiatan pelajar Sidi HKBP Rawamangun
Hobartu pelaksanaan maka tidak kon haporsiawan kayana kota pelajar sidi jadwal kegiatan boima dijaha di harotas tikting pelajar sidi dohot natoras asa di para THT oma jadwali ruas nataba minggu sadarion tajalo dogabe ruas natamba ima keluarga Humto Jaya Ricardo Marbun Nancy Mobi di Joloni Tuhatta Namoding. Nah di hari Jumat tanggal 7 Juni 2024 nunga jumolo moding sahala ama ima rotua amren parulian mangaleho gugu do pangapulyo tu sude keluarga na tininggalhon. Pilihan do aka udut-udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinaradi ni huriata di pasu-pasu di batama kabarita masa do ulaon aka sipatu pahota bahe sangap di guarna songonima tikting na masa di huriata minggu sadarion.
Dameni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamunak kadamang dohot dainang hahanggi pinaribot di bagasan guarni Tuhata Yesus. Tatangihom mahatan itu hatta mamakulingi hita marhiti-hiti hatana na tersurat di sada Samuel bidualu ayat 4 rodi 10 sada. Songonom mahatana. Alani i merluhut masaluhut akka situani Israel manopot si Samuel tu Rama akanin nanasida matuibana idama nunga sarimatua anggoho jala akka anak mong dang di ihut-ihut nasida akka dalammu oppe pappe madihami sadaraja asaibana manguhum hami suang song saluhut bangso parbigu alai sugo ni rohani si Samuel do hata nani do nasidei sailehot di hami raja sada asaibana manguhum hami jadi martangiang ma si Samuel tu Jahuba dunginin na Jahuba ma tu si Samuel tangi homma suara ni bangsoin di saluhut na nidok nasida itu ho aidada ho audo na binolokon nasida di si asa unang be au raja nasida sumatu saluhut pabahenan akka nabinayan nasida olak ni ari ujuau manugihon nasida ruar siya Misir rasi rasa sederion say ditadikon nasida au asa mangoloy akka debata sileban suang songoni akka suak songoni dibahin nasida nang tuho oppe tangi homa suara nasidai asal takas di hati dakon jala di pasingoton ho tu nasida uhum ni raja nagumonggom nasida sugut dungi di patolohas si Samuel ma sudi hatani Jahuba tu bangsoi akana mangido raja sian ibana jala di dokma oddo uhum singoton tu raja nagumongkom hamu sugut buaton na do akka anak muna jala bayanon na mangiring-iring huretana dohot hudana asa marluzong nasida di juluni huretana ima sahana hamunak kadamang dohot dainang sudi nani haholongan di bagasan gorani Tuhata. Teman ni mingguta sedariot ima di pergugui debata doakan naposona nang hita saluna akka pangula ruas ni Tuhata di julu ni Jahuba. Sudi do hita maboto si Samuel sada sian tubuh ni si Hanna naliling di paimaima alai si Eli sada malim hati-hai natong mengaradi makobasi Israel alai anak konna dua Hofni dohot Pinehas dang mangihuton amana si Elion hirana sarupa mamuse pangalahona maradopon anak konna
songon na ni alaman ni panguhum Samuel di turpuk taon. Dua anak konna margowar Abia dohot si Joel. Alay tong godang manghuton ulaw na dinggan na pinatupan ni among na si Samuel. Hamunak kadamang dohot dainang. Anggo dihita halak bata niyan sa itadokod do dang daw tubis siyan bonana. Molodung burzu niyan among nga burzu manang anak konna. Molo pertangiyang inong nga pertangiyang manian nang aka pinoparna. Alay daksoni anggo si Samuelon. Dua anak konna na margowar si Joel dohot si Abiai. Molo tajaha di jolo ni turpuk taon ipola di perak do nasida. Ringgas majalo sisip jala girgir papeol uhum di tonga-tonga ni bangsoy. Omasada na ikosiranggut tonota di ngolu parhuriota nang ditikyon alaboy do nang sada ama nang ina na toras di tonga-tonga ni bagas na macay girgir do mangoloy hata ni debata alay buido tupa masa anak kota daksay di huton ulaw na dinggan na tapatupa di ngulutta si gado pare. Adong goedde di hutan nami mempeleset kanon edde niyak kaina. Anggo di kalimat na sa sitong nga idok tugu geleng mi manada. Tugu geleng mi manada. Aligay biadong masipata mempeleset kani aladang bui dihuton anak konna burzuni naturas nai gabe do ma tudu geleng mi marganja. Jay malengleng masipata pakilalan ni sada ama dohot ina ay dang nasorohana sa sitonga manugunugu mangazari anak konnaon alay bihado bainot ta mga rangguto ni. Di hatabatak anong gusa dapat dohan mememdo nahubudut asaunang aporotanao. Mememdo nahubudut asaunang aporotan aw. Lapatan na ikundang ngadong totong sulu sorminan siyan hita di panugunuguon tuwaka iyanakon. Unang gabi manibil tu na Solomon ni rohani debata. Nazo tadodang pala pangazaryon na umarga tuwaka sudut na mangihut dito nga di bagasta. Alay keteladanani sitiruoni pangalahoy na umangat di ida akayanakon maradopon natorasna. Hamunak kadamang doh dainang matsay zut aka ahli ilmu pendidikan mandok termasuk nang di buku taon aka ahli edukati paingoton iya guru na parzolo si tutu di tonga-tonga ni bagas ima natoras niyak kadadanak. Alani tantangan nang dihita di kota Saunari na zutad dotong sipata tahusor masa depan ni anak kota kebaikan ni anak kota tu padita amang ngazari zo anak kokon inna rupani buidui taksalay
alai marujahan tuhatan ibibiltai na torasido ang gwapala na parzulu guru maradopon akka ianakon. Lausi manang tantangata nang di zaman digital di kotaon buido masa uzuk danak humolong rohana mida pembantu sian omak nga paroma ama sian kerizo ngaborngin ngabotari nang dihaol dia bing ma anak konna alay na ngolo dungi tangis me dungi jomam se bi gendong dulu anak ini dungi gabi hohoma dak danahi dia bingan ni pembantu Zozo nang tuhita asa nang perikot aka pangurupi di tonga-tonga ni bagasta alay sotong gabi laos tapasahat sabing pangazarion panugunuguon tuwa sida di tonga-tonga ni nguluta si gadopare. Sungoni man ang marado po nakapamareta doho lan akka na asing. Hamunak kadamang doho dainang Jojo na parzolom mau tuhita di minggut ta sa derion. Asa say zumolo hita gabi guru pangajari na tua-tua na jumonok tuaka na kota akka pahoputa di tonga-tonga ni bagas tabi. Marmemehon hata ni debata. Tu akayanakon ang giat unang manibil ng gosare penian siya ni lububi lahu mangulahon na hobar tuhata ni tuhatay. Ima parzulu si auhonota. Napaduahon hamunak kadamang doho dainang memang naking nung alibaritahod di sonungalam sarimatua si Samuel. Si Samuel tinggal di Rama. Alay anak kon na si Abiel doho si Zoelon tinggal di Bersiba. Daripada udah secara zarak. Alay di pabakit si Samuel mana dua anak kon na gabi panguhum di halak Israel. Daksudi bangsa Israel ukap rohana majalo. Apalagi naking dibora ni turpuk taon, lububi molo tazaha di ayat tulu, alay dang di ihut-ihut anak nai dalan niamana ipolat di perak dunasida, zalamat zalo sisip nasida papeol uhum. Alay di pabakit si Samuel do anak nanaduai si Joel doho siabia gabi panguhum di bangso Israel. Ahaman ay nyot tuhita hamwak kadamang doho dainang. Lubobi mengkritisi diba siya nakakibijakan politik di tonga-tonga di bangso ta. Memang danga pala lomo ni rohani si Samuel rapazong zokot dinasti politik di tonga-tonga di bangsona hati hai. Alay ternyata godang doak kepermaraan laho mangulahon-ulahon dinasti politik songon na pinatupan ni si Samuelon. Apalagi dang apala diulahon anak kon na naduai ulahon nakanadinggan na pinatupana di tonga-tonga ni Moluna. Hamuak kadamang doho dainang omasada si Zamot Tonota di tonga-tonga ni kaulaon. Ulaon na maragam di kantor di balian nang dia kaulaon na maragami. Laho mengkritisi akka peralihan generasi marujahat tu lomo ni sada-sada keluarga di tonga-tonga ni bagas nabi. Alanido si tangyak konot taro nang akay dukta di tonga-tonga ni bangsota nang nuengon.
Asado nang akka dinasti-dinasti politik si songonon lumobi molo sediulah nak kaulau na dinggan di tonga-tonga ni bangsota, di tonga-tonga ni negarata, nang di tonga-tonga ni na humaliang. Hamunak kadamang dohot dainang buasa di debata naking tu si Samuel oloi ma ay dada hona ni tulak na di si Audong. Tabo todo hamuak kadamang dohot dainang sahat tu zaman ni panguhum debatado anggo nama mareta di bangso Israel. Melosonari tagwari dui teokrasi Tuhan memimpin. Alai Roma ka bangso payhutihut na masa di nahumaliang akka bangso na asing nunga adong raja di nasida buasa hita daong sahira na daw duminggan akka na masa na dipatupa ni bangso sileban siyan na binahin ni Jehovah tu nasida ido parmaran ni sada bangso Israel tikilaho mamasuhi tano Kanaan nasida dung dibereng nasida tanah Kanaan subur uli akka suasuanan merperbue akka hau gabedo nasida ma ay tuma bodo hape molotai huton bangso na di kananon marsoba tu debata nasida. Mereka jadi pengen mengikuti apa yang dilakukan oleh bangsa-bangsa lain, padahal Tuhan sendiri memberikan yang terbaik dalam kehidupan mereka. Jubuk jodon hamwak kadamang do dainang na taida di simalolong ta tupa dang saya palauli marujahat tuhatan ni debata. Tartudus dui isarana molozong zok kita di topi ni laut dungisian na daw taida mamat say saksak mat say ulig galubangon masililian botar alay tupa duksahat tutopi ni laut tutopi ni tawi tupa kurang godi si dibuan akana rotak akka sampah dohlan akka na asing. Naing pahusoron na sida ma sistem pemerintahan teokrasi gabe monarki odo na tinula ni debata ubah didokon dada ho na tinula na di si Samuel auro na tinula ni bangsoy di si na sumarningo lagu na peluahon na sida siyan perhatobanan na sumarningot au na paluahon na sida siyan hamusuon halak Mesir. Jauh-jauh do tuhita hamunak kadamang dohot dainang. Molo godang pe di ida si malolok ta di tonga-tonga ni nahumaliang songon na ni ida ni bangso Israelon alay kotonggo ubalga pos ni rohatta marujahat tuhata ni debata. Tungpe gudang akan nauli marnida si malolok tadi tonga-tonga ni nahumaliang di ngoluon alay tung so sumurut pos ni rohatta di denggab basa ni Jehovah laho manugu-nugu ita. Songo dia masih kap ni si Samuel marnida kana masai lapatan na ngahona toru rohana merdida pangalahon ni anak konna na mangulahon na susuman. Dungi romu se bangso Israel madok leo madihami sadaraja. Sudi mabahani bana makilala tarhapit dirina. Aidang tarapinan ni mana anak konna si Joel dohot si Abiyaon. Sabali nga dakpitor terjalo rohana pangiduan ni bangsoon alamangalo debata mangidahita mernida na mangido sadaraja dinasida.
Tupa jok dotong pada soni pakilalata di nguluan nate. Olor dotong diba madang nasada dua sian anak kota menuda dungi romse dongan na asing madok iya geleng mima zo pareso zo madok kata hata di debataho HP yana komuso diature hokko din narupani olo masih patah sukot pakilalan madok sidohono pe maol sukko pamangan hirana di hutam pamangan madok sidohonon molo tu ngapala gudang boban natadupi dingolutta sigano pare songo dia masih sikap mi si Samuelon di tonga-tonga ni ngulu na pakilalan na hapiti martangiang ibana tu debata asa melua ibana sian naborat na niadupan nai adang tarapina ni mana ya nakonna di perhatutu ibana no jedang dibelai mana tong ison anak konna si Joel dohot si Abion ala di perhatu boti ibana do memang salah do anak konnai mangulahon naso lo menirohani debata hamunak kadamang dohot dainang gabe delusi debata be ibana dang di pasobu debata ibana di pojot nirohanai alai oloima na pinangido ni bangsoi ay dada ho nanitulak nalisi audo holanon hamuak kadamang do dainang didok nakkening di ayat 10 do 10 sada dungi di patol hasi Samuel ma sudi hatani jahu batu bangsoi akan mangido raja sianda sida jala di dokma oddo uhum si ingotot tu raja nagumongkom hamu sugut buaton na do akanak muna zala bainon na mengiring-iring huretana dohot hodana asa merluzung nasida di juluni huretana ima uhum taringot tu raja anak kon nasida pe gabe songon foreigners manuai ngobahasan yon maradopo nakaraja di tonga-tonga di bangsoi hurian itu hatta zok do nangoluta di tiki buntu tahilala tiki suku tahilala ima sada momentum laho pagomotson pangoloyota maradopo Tuhane isarana tiki ruar bangso Israel sian perhatubanan muba mapikiran ni Raja Parao ujunga gabe dilele mamusena sida sahat tu laut merah HP laut taripar dangadong dalan ala laut dong naik kosi tariparan da sida tu dia mana sida hamuak kadabang doh dainang mangalakka molo mulak tupudi nunga dia do pinasida tentara ni halak Misr mate manasida alai molo mangalak ka pinasida tulauti doh do galubang laho pamaupon nasida anak muda madok maju kena mundur kena dangadong silakahon nasida lupa nasida adong de peda bataza huba na margogo mamuka dalan di tonga-tonga ni kebuntuan ni hita azul mau ini menjadi peringatan bagi orang Israel kala itu termasuk kepada kita saat kita merasa buntu dalam hidup ini justru itu menjadi momentum yang tepat kita minta pertolongan kepada Tuhan, berseru kepada Tuhan, sebab Tuhan bisa mengubah laut menjadi jalan tol. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan, kata Lukas 1 ayat 37. Ditikisoni mahamwak kadamang mangido marhite si Musa gabi di pukka madalani marhite
dalan di sisik ni lauti sahat tutano dugi mangalak kama nasida siani. Pengalaman ni bangsa Israelon nang di tonga-tonga ni ngulut ta si Ganupari, nang di tonga-tonga ni ngulu marianak konon, zut menungguli hita. Molo adong si pata na sukot ngulut ta tadalari di nguluon. Maila hita misalla haruar tuduru, mangalakka tuzolo dang barani, mudur tupudi dakka ulahan lakka. Tu dia mahita, marsiazar siap pengalaman ni si Samuelon, dohok bangsa Israel lau menaripari lauti. Saat itulah saat yang tepat bagi kita meneduhkan diri sejenak, memohon petunjuk dari Tuhan, meminta pertolongan Tuhan. Maka yang tidak mungkin bagi kita akan dibuat mungkin bagi Tuhan. Laut pun yang akan membawa kita dengan arus yang menghancurkan, Tuhan rubah menjadi jalan yang bisa kita lalui dalam hidup ini. Hamunak kadamang dohot dainang, tusido hita diju di mata sonari. Boiro hita songop pengalamata, songop pengalaman ni si Samuelon. Alay marihiti-hiti hata ni Tuhata di bagasa sadarion, di rupido hita. Dia kapek kalalatan na sukoti. Asal ma sian nasaroha marsitutu hita tumangihon hatana, mangoloi podana, mangoloi barita nauli di ngolutta. Nang mararupon akayanak kota pe, daw makanaso mangihuton podata, daw makana kota sian nasa mangoloi poda ni natoras. Alay tungadong siya ni na di pabuabuan pinalidat-lidat ni Portibion. So tunggabe dohot tita manguhumi nasida tadok ahama Tuhan hama magokku buasa mapolay kon gabe hutubuhonon out suray sukut Tuhay na masahay dang tubuhonok ku gelakon ninadi barupani sa dua niani. Alay ang gumarhiti hata ni Tuhata terpaubah terpautsat debatado marhiti huasonay nang akanggulo ni anak kota pe melotungadong nasolo menirohani debata. Alay marhiti-hiti holong na mamulin siyan hita gabi tugionot tanang akanak kotay lam mangoloy hata ni debata. Tupa adong gosan anak kotay madok sihol ni rohani nasida maradopon akaya omak nga doho among nga marhiti holong nay muba ng nasida siya naso mangulahon lo menyuruhan debata gabi mulak mangoloy di bagasan holong na siya tuhat na mahita mangarangguton ng akanak kota pe di jabu doho di balian marhiti-hiti tangyak tabi maradopon aka anak kotay Luther madok Ganupari bay masada ayat hatay debata tungulu ni yanak kumi asa marhiti pamangan nay say dihanguluho ni Ganupari Ganup Tiki. Apalagi akan kota misalnya dinganan nadau akan kuliah dinganan nadau akan karejo di tempat nadau dang teradu tak kitai marhiti zarak alay marhuaso do Tuhani marhiti-hiti hatana do tangyakta lahu mangodihon na sida di bagasan lo manirohani debata. Saya ka anak naburzu masaluhu na kanak kota. Saya ka parpura nauli siulay puda siulay yazar sudin nang akapahuputa ay nasida do nang generasi masa depan generasi emas doho na mabangun bangsota nang negarata tuaka tiki na nengero martang yang maita. Mauliate zala puji-puji yang marohanami di huali Tuhan. Naung mamakulingi hami marhite-hite hatam di bagasan manugo ni Arion.
na manungguli rohanami pabuah di pergugui hodo hami. Songon ho margugui hon si Samuel. Datung somailay bana. Songos sada panguhum. Alay dang turut yanakon na tuibana. Dada nahurang pangazarion di bani-bana. Alay di bagasan pangazarioni dang say sudi anak konna turut tulomoni rohana. Apul-apul dot tuhami ditikyon ali Tuhan. Atik tungadong sada dua si anak kaya nakon nami naso mangoloy puda naso mangoloy yazar niyak kanatorasna parguguy hami di Tuhan. Atik tung nahurang marsiranggu dohami makahulungi ak kaya nakon nami. Zala unang loas sami madili manang gabe sumol soli pangalahon niyak kaya nakon nami. Gariada ikolam zuwon nami guarmo laho patuduon holong nerohal nami maradopon akkan kon nami bi asa ditikina mula nang nasida mangoloy hatam mangoloy puda natorasna di tonga-tonga ningoluna sigano pare. Ali Tuhan lam tabay di hami akka ama ina natoras opung boru opung doli akka keteladanan. Tupa dang apala sesudi hami malo mangazari manugunugu akka yanakon maruzahat tuhatam. Alay zot do ubalga umarga dinahapu tupatuduho kami keteladanani gabe ido zut-zutan di peop, di tiop, di rangguton akayanakon di tonga-tonga ningoluna si ganupare. Asima rohamali Tuhan sude yanakon nami ganu marsada-sada nami met nang nabalga di dia pinasida maringan di ngana donok nang nadaung. Saya homa Tuhan mamakulingi nasida mangaramoti nasida mangoloyak katangiang doh pangiduan ni natorasna among nga inong nga nang opunga anggia sa sudina kaya nakon nami pinopar ni akka ruas ni huriam gabi akka anak nabisuk anak naburzu sioloy puda sioloy hatam di dia pinasida maringanan ay nasida matuhan nang akka potensi-potensi nalaho gabi pauli-uli masyarakat bangso nami nang huria pe di akatiki na nengrong. Mauliate madiho ali Tuhan say pasu-pasu manang hami sudi akaruas ni huriam akan namar jabatan namar pangkat di tonga-tonga ni huria dan masyarakat. Jala pamalo hami marsiazar sian barita ni si Samuel. Asalam daw siya kami pangalaho namokus pajongzok ko jabatan tuaka ianakon agape danga pala sesudi diula akan adengkan aida day hapataran ni holong di tonga-tonga ni keluarga songoni manang di tonga-tonga ni ngulu marbangso doh marnegara saya perbisuhi nang akka pemimpin akka iduk nami asa zamot diak kana mangaleho jabatan dot akka pangkat lububi peralihan generasi asa say toktong di patuzulu akka ulaw na dinggan na magigi mida sisip na magigi akanay pulad di perak jala na magigi papel uhom alay sa ilam tabay ma generasi di tonga-tonga di bangso nami
aka partugi di bangso nami nasoy polat di perak na magigi mida sisip zalana toktong pazongzong hasitongan daw siyanibana na papel uhum di tonga-tonga di bangso ng negara namin. Alay mula namin may Tuhan siya tonga-tonga ni keluarga. Marihiti-hiti ngulu marianakon nang marna tua-tua pe di parngulon namin. Ali Tuhan, marsiazar nang siyan si Samuelon di na hapit pakilalan na. Maila di pangalahon ni anak kon na. Muruk bangsoy ng tuibana dang maldili bana. Dang dia pinimana ngulo ni anak kon na dang ditulaki bana ng haroroni bangsoy. Alay martangiang guibana. Mangido panuturion siyan ho marhite-hite to dim to di parbadia. Hami pe Tuhan. Olo do si pata adong paklalan nami hira na hapit paklalan di tonga-tonga ni ngulu si ganupari. Di hatay dong ak kami. Di paila dong ak kami. Alay marsiazar san si Samuelon. Tugidjang tu debata ibana manaili mangido panuturion laho mga dupi ak kanamasa di joluna. Sianido Tuhan gabi jalo di bana panuturio sakko gabi margugo ibana laho manatuhod dalan na duminggan di tonga-tonga ni bangsoy. Agape diolo ibana majalo mamappe sa daraja alay ingoton na sida ma aka konsekuensi naso patujolo lomo ni roham. Sunggul-sunggul maut tuhami di ngulu si ganupari molotong hiutok kami pe akar ruhu di parbangsoon di tonga-tonga ni Hazal Maun alay anggopos ni rohanami di hatam tung nasohya jadi sumurut lausido Tuhan zou tuhami di bagasan minggu sadaryon ahape na huadopi hami di ngulu si ganupari. Ahape na masa di tonga-tonga ni masyarakat doho na humaliang hami. Alay anggo pos ni rohanami martuhan, ho matuhan, naso jadi sumurut tami laho manguloy hatam nabadiyay. Asima roham di hami ali Tuhan, sudi akayanak kon nami anak ni ruas ni huriamon akapahopo akana me roin na balga say parar na sida gabi aka anak na burzu anak na setia mangoloy ho ahape ulaw na sida siyan haposo onna siyan nakajabatan nang jinakon na mamuka siyan haposo onna anggia sudida sida pasomal sumalhon na magigi milanay pulat di perak na makagigiho nakasisip jalan na magigi papeol-peol uhum di tonga-tonga ni akka ulaon di tonga-tonga ni bangso di tonga ni masyarakat nang dinahumaliak kami di bagasan minggu sadaryon hutang ako kami li Tuhan dua siya ruas ni huriam na di bagasan parukilon na di bagasan si taonon dinang zumulo manadikon hasyanganon rotua amrein parulian hutapea ni habaluhon ninanami inang hertati bakpahan songonido aman Robertus Rajaguguk di habaluhon ni inang selase ali Tuhan apehom matangamu na labo naguk apul-apul di tonga-tonga ni keluargai asa di bagasan gugu na sida mangadupi parukiloni jala di bagasa pos ni rohan na sida songo si Samuel sadaryon nang pe sukot di hilala alay
dina sukot pakilalan na sidai di sido debata mamuka dalan mangalehon apul-apul doho ulup-ulup di tonga-tonga ni keluarga nangakaruas ni huriam na tongod di bagasan parsahiton empasaribu situa bistok hutauruk situa bungaran siregar murtiyani boru siregar derman simanjuntak bimpres manulang Kinoisa Octavia Sirait doho akana pemulihan di tonga-tonga ni bagas nabi nang hami sa luhu na lituhan apeho matangamu na labohi mamasumasu hami mangenet akasahiti asalam humipas sami daw akasahi siya kami alay lam hipas sami lahu madalani akka ari-ari ni guru nami alay lumubi maparsihoton nami di bagasan nakaparsahiton ng akaruas ni huriam mangaiton gugu pasu-pasu siya ho marhite-hite tordim tod di parbadia mauliate di ho Tuhan maulutung adong akana solok di bagasan rohan nami akasita-sita sihol ni rohan nami pangiduan nami homa Tuhan mangalusi jala pasauton na duminggan hobar tulomo ni roham dihami ganup marsada-sada sesadusa nami li Tuhan ala ni asidohot holong ni roham marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji ma tuhata marhite edde pitu 50 hu matapasahat peliata. Jesus Tuhan
Tapa sahak mapeliata tua dupan di debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di benua kijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na maulitus. Upasahat kami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaom di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asal lam hutadahami godang ni silehon-lehon mito hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di benua gijang, say pinarbedia magwar, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di benua tongaon, songon na di benua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluas siapari, se sama dosa nami, songopanesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu panguzunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaor homma damena tutod.